First Samuel bung 16, chang 14 thum a kai. Saul lungnopna dia David in semjang asei. Chang 14. Pakai lhagaovin Saul ana kivoppi chu adalhan, Pakai a konin lhagao kilou khat ahungin, Saul chu abol genthei lheh jeng tai. Chuphat in Saul sohten ajah a aseitan, Vetimin tua hi Pathen a kona hung lhagao kilou khat in nangma nabol genthei ahitai. Hijeh chun kapuvin thu neipeuvin lang, nangma angsunga um nasohte hin semjang saithem mi khat gahol tavinge. Hitobang Pathen hi phattheina hung kon lhagao gilou hi nabol genthei phat phat le ama chun semjang saiging jiji le nangma damna tannate atiuve. Hijeh chun Saul in jong asaithem tah khat chu neigaholpeh tauvin, ama chu kahenga hin puilut uvin ati. Hichun gollhang ho mi khat chun adonbut in, Ven, keiman Bethlehem khoa Jesse kitipa chapa, hitobang semjang saithem tah khat, galhang tah mi, galmi mong mong, thusei a jong mi tah, galhang tah mi, galmi mong mong, thusei a jong pim tah, lungkhom tah le mihem, chule Pakai in aumpi jing mi khat kamun ahi, ati. Hijeh chun Saul in jong ami asol loi in Jesse henga chun, Nachapa David kelngoi chingpa chu neihin solpeh teitei in agatisah e. Hichun Jesse in jong changlhah pheng nga alan, chule lengpi tui savun peng dimsel khat toh agonpeh in achapa David chu Saul henga asol tai. Hitihin David jong ahungin Saul lhachan akin bolin ahung lut tai. Saul in jong David chu alungset lheh jengin, hijeh chun David jong chu ama galvon pon apang tai. Chuin Saul chun Jesse henga mi asolin hitin agatisah e, David hi keima natongin pangden sah jeng tan, ajeh chu ama hi kamit vet in kadei lheh jenge ati. Iti hijeng jongle Pakai henga kona lhagao gilou chu Saul chunga ahung choh tengle David chun semjang chu akipat jing jingin akhut tenin asai sai jing ji. Hitah chun Saul jong chu akithah ol jin, ahung damdoh jin ahi, chule lhagao gilou chun adalha jitan ahi. David chun Goliath atha, First Samuel bung 17 chang 1. Hiche lai hin Philistine ten jong Israel toh kisat din akigong touvin asepaite ahom soh jel tauve. Amaho chun Judah gamsunga Soko kiti laiya akikhom uvin, Ephes Dammim gamsunga Sochoh le Azekah kikah lai chun ngahmun akisem tauve. Chuphat in Saul le Israel mite jong chu akikhom uvin, Elah phaiya ngahmun akisem uve. Chujongle Philistine te dou din galmuna pang din akigol uvin ahi. Molvoma chun Philistine mite alangkhat a ading uvin, hiche molvoma ma chu alangkhat a Israel te apang uve. Akilah lai uva, akikah lai uva phaicham khat seh akikhangin ahi. Hichun Philistine te ngahmuna kona mi khat, Gath khoa hung kon galhat mi tah amin Goliath kiti khat hi ahung doh in, ama hi asandan jong tong 6 le khap 1 alhinge. Goliath kitipa hi alua sum-eng lukhuh akikhuh in, alua sum-eng lukhuh akikhuh in, thih sangkhol in akitom in, hiche thih sangkhol seh seh jong chu agihdan sum-eng toh kihal, ahivangin sekel 5000 jen alhingin ahi, sekel 5000 jen alhingin ahi. Angal peng teni a jong chu sum-eng ngal toma akitom in, chule alengkou teni jong chu sum-eng in jol in akivei e. Ating lung jong talhang tijen ahin. Chule ating peh jing jong chu agih jat sekel 600 ahin. Thih jing ahin, apho a pang chu, a-um pho a panga chu amasa ache jin ahi. Goliath kitipa hi ahung dingin Israel gal lamkaite heng lama ngan kholhang ahin samin, ipi nagel uva nangho hin galmuna panga gal nabol dia hung kon nahiuvam? Kei hi Philistine mi neibol louva ahi a, chule nangho jong Saul lhachate nahiu hilou ham? Nangho le nangho mi khat hin kilhendoh uvin lang, ama chu kahenga ahung kon suh hen. Ama chu ahat joh a keitoh kisat jouva apanna keima eitha jing ta ahile ken, ahile keiho Philistine te hi nangho soh a kapan jing diu ahi. Amavang ken ama chu kajo a katha ahile nangho keiho soh a napan uva keiho natonga naum diu ahitai, ati. Hiti hin Goliath kitipa Philistine mipa chun aseitai. Tunia hi keiman Israel lamkaite kasuhjum nahiuve, keima kisatpi thei ding mi khat neipeuvin, tia asamsam jinge. Saul le Israel pumin hiche Philistine mipa thusei jouse hi ajah phat uvin alung u athoi soh tan, akicha behseh jing tauve. David kitipa hi Judah gamsunga Bethlehem khopia cheng Ephrath mi amin Jesse kitipa chapa ahin, Jesse hin chapa get jen ana neiye. Saul seilet lai hin Jesse kitipa vang hi atehse tan, akum jong atam lheh jing tai. Hiche nikhoa hin Jesse chapate aupa pen le abana tenin Saul nung ajui lhona galmuna hung lutpeh ahiuve. Jesse chapa mi thum galmuna ahung lut ho chu amin u apeng masapen pa Eliab ahin, ama bana anaopa Abinadab ahin, chule athum lhinna pa min Sama ahin, achapate lah a David hi alhumna pen ahitai. Achapate lah a aupa cheh mi thum chun Saul nung ajuiyun, David vang chu Saul heng le Bethlehem khoa apa kelngoi vah dingin nungche mache atho jingin ahi. Ni 40 sungin Philistine mipa Goliath hi anisih le ahung jin, adinna angaiya ahung ding jin, jingkah a pat nilhah geiyin hitin abol jing jinge. Jesse hin achapa David jah a aseiyin, hiche changlhah kansa hi na u te din ephah 10 toupon, hikoma changlhah lhon 10 hitohpon. Aboncha hin ngahmun lama khun na u te gathah vah tan. Chule bongnoi ha thei 10 jong hi sepai sang sang lamkai ho din puhtha peh tan. Na u te tobang banga na um nauvam, na u te itobang nauvam gaven lang, amaho konin melchih thei thil khat beh kahenga hin polut tan, tin asol tai. Saul le Israel mite chule Jesse chate chu Elah phaiya chun Philistine te toh kisat sat jing uve. David jong jingpi tah in akithouvin kelngoi chite chu aching din mi angansen, buchun chengse chu akipoh in neh le chah dingin akigong chun chutoh apon. Jesse in ahil bang bangin ache tai. Ngahmun ahung valut lut chun sepaite galmun lama chun akijot uvin, gal asam jing uve. Hitobang chun Israel le Philistine te chu galsat din akigo cheh uvin, sepai le sepai akijui din te jing tauve. Hichun David jong chun athilpoh keuva ho chu mi khat anganse loiyin gal lamkai ho henga alhai jelin achen, asopite a u te chu salam agabolpeh tai. Hitia hi a u te ho toh akihoupeh tauvin ahitan. Gath khoa hung kon Philistine mi galhang amin Goliath kitipa chu Philistine gal lamkaite lah a konin ahung potdoh kit in amasanga asei ngai bangin thu ahung sei kit tan ahi. Athusei chu David in ajatai. Goliath amudoh phat uvin Israel mite chu abonchan amapa koma konin ajam mang soh hel uvin, ha ging gingin aging jing uvin ahi. Hijongle Israel mite akidong touvin, hichea hung kondoh pa khu namu hinam? Hichepa khu Israel suhcheh ding mong monga hung kondoh ahitai. Mi koi hijongle hichepa that jou penpen vang chu Israel lengpan haona jouse apeh a, achanu toh akichensah ding, Israel mite lah a ama inkote, apa insung mite jouse chu achamlhatsah jing ding ahi, ati kit uve. Hichun David jong chu akoma dingpa jah a chun, akoma dingpa jah a hiche Philistine mipa that a, chule Israel mite jumna paimang theipa chu ipi kibolpi ding ham, ipi jeh inem itile hiche chep panlou Philistine mi khu koi tobang lom hi ahi, ama hin sing jing Pathen sepaite hi ajumso ding ham atile mipin David chu kitoh delin adonbut uvin hitin asei uve. Hichepa that penpen chu akiseisa banga kibolpeh ding ahi, atisuh kei uve. Miho jah a David in hitobang thu asei u chu aupa Eliab chun ajahdoh tan. Hijeh chun Eliab jong chu David chunga alung ahang jing tan aseitai, ipi bola chu hikoma hung suhkhom khoh nahim? Kelngoi themkhat kinei chu gamthip noiya koipen toh nahin dalhah tha ham? Thil ima namo ong chat a nalungthim phatlou chu ken kahenai, ken kahetsah ahinai. Hichea jong hi gal kisat ve dinga hung hitei ve tachun ong, tin aphoh tai. Hichun David in jong aseipai in, tua chu ken ipi kabol ta ong, thu maimai a kasei nom lai hilou ong, ati. Ahivangin David chun ama henga akonin akihei mangin michom khat ven asei ngai ngai bang chun asei kit tan ahile, mipin jong amasa bang bangin adonbut kit uve. David thusei chengse chu ajahdoh suh phat uvin mihon Saul henga avelin agaseipeh tauve. Hijeh chun Saul in jong David kou din mi ahin sol pai tai. Hichun Saul jah a David chun aseitai, mihem koimacha jong hiche Philistine mipa jeh khun lunglha hih helin nasuhpa hi kon inting ama khut toh gakisat nange, ati. Ahin Saul chun David jah a aseiyin, nangman hiche Philistine mipa khut toh kidou ding kona gakisatpi thei hoi nahipoi, ijeh inem itile nangma khangdong cha bou nahi nalaiyin, ama vang khu agollhan laiya pat a galmi mong mong hung kiphehsa ahitai, atipeh e. Chuphat in David hin Saul henga aseipeh tai, nasuhpa hin kapa kelngoi kaching jin ahin, ijemtia sakeibahkai ham, vompi ham ahung kelngoi hon lah a kona kelngoi khat tou akimatdoh teng jongle keiman kanung del jin, kagajep lhu jin, akam sunga konin kelngoi nou chu kagachu lhahpeh jin ahi. Hichea hi keiman eihin del a ahile, abah samin kaman jin, toljep nan kanei ji, kathahat ji tai.